Hola mis bellos y bellas, gracias por estar aquí en este lindo día. Quiero agradecerles a todas aquellas personas que estaban preocupadas por mi situación y pues me puse a grabar este video. Salí al frío a tomar un poco de esa nevada que nos tocó vivir aquí en Texas. Por primera vez en la historia nos ha tocado una nevada que no es muy fuerte, pero que tiene a Texas sin luz, sin agua, y en algunos condados pues están cerradas las tiendas, no hay electricidad como les dije anteriormente, y se han quedado sin comida, han pasado frío. Pero pues como no estamos nosotros preparados para estas cosas, pues quise presentarles también un poco de lo que nos cayó por aquí, vivido para mí por primera vez en la historia aquí en Texas. Pero pues quiero presentarles y disfruten un ratito aquí conmigo. Gracias por acompañarme y espero que lo vean hasta el último minuto.
Les agradezco por acompañarme hasta el último minuto. Bueno, nos vemos en el próximo video, que tengo una segunda parte. Recuerden, Dios es bueno. Nos vemos a la próxima. Bendiciones.